YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Цо сураталда абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك. Гьинаб. Дица дур рехси эхеде гьабурхьилха, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кин рехси эхеде гьабурхьун бугеб? Жакъа къоялъ ругел абула 1 миллиардги 500 миллионги чи бусурбабазул дунял тӀад. Гьеб цо миллиард ам цо кӀалдисан къватӀибе бигьаго лъугьин гӀоло. Цо биххилин илъа гьеб цифра, биххилин илъа. Миллиардин абула. Миллион цӀикӀкӀар жо хъацӀа гӀемеру миллион. 10 миллион гуро, 100 миллион гуро, 1000 миллион. Гьеб жо миллиард. Цин 1000 миллион, гьеб тӀаде гьалу 500 миллион тӀаде жой. Гьеб дагӀанас бусурман чи вуго, ил абун чӀезаб буго, жакъа жаниб ракьалда, лъедуналда. Гьеб бакӀалда цинги гьев гущинав чияс 25-яб гьунухъ как ахӀулев гьев чияс чан шагьар бугеб, чан рос бугеб. Гьале нилъер Буйнакскида буго 31 мажгит. ЦохӀо мажгиталда ахӀула как: «أشهد أن محمدا رسول الله». Инги 25-яб нухалъ ахӀулеб. Гьадин чан шагьаралда ахӀулеб, чан росдалъ ахӀулеб. РикӀкӀе хӀукуматал, киналниги гӀараб хӀукуматал, гӀажамиял, батӀаял, амма исламияб дин бугел хӀукуматал, Афгъанистан букӀаниги, Турция букӀаниги, Иран букӀаниги, Тибет букӀаниги, рикӀкӀе гьел гури батӀа-батӀал ругел бусурбаби, гьанчи кутакалда чвахуна чӀел руго Европада ругел гӀадамал исламияб диналде. Америка, Канада, Австралия, гьениса рукӀаниса хӀажизаби дура хӀежалда. Гьанса сарраса. Гьедин гьадура гьадин гьадисан дин бугин абун. Гьедин каки ахӀулел мушрикзаби ругин, гьедин Аллагьас гӀибадат гьабулин абун. Щиб къоялъ ахӀулеб буго цинги киналниги гьаб бакӀалда: «أشهد أن محمدا رسول الله», – абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щивав бусурманчияс жинца 25-яб нухалъ балеб какилъ, щивав аттахӀияталда абулеб буго, цин тӀоцебе «أشهد أن لا إله إلا الله» абун бахъараб мехалъ, «وأشهد أن محمدا رسول الله» абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щивав дугӀа гьабизе ккурав цеве ккурав чияс цин тӀоцебе «بسم الله الرحمن الرحيم» абулеб буго, хадуб «الحمد لله رب العالمين» абулеб буго, гьанчи хадуб Аллагьу акбар салат битӀулеб буго. Гьанчи хадуб жиндиего дугӀа гьабулеб буго. Гьединан гьацин нилъер аварагасул рехсей кутакаб бугоха. Къуръанги цинги буго гьединаб тӀехьа, аварагасул рехсейги бугеб, аварагасул къалъ къватӀир жаниб лъугьа, къалдисан къватӀир. ТӀадегӀан Аллагьас цоги-цогиял цере рукӀарал тӀахьал, Инжилги, Тавратги, гьебмагьа, Забурги, дол цере гьечӀо, хисун руго, хисун руго. Ва Инжилги хисизабуна, Таврат хисизабуна, тӀаде хӀакимзабаз бокьараб сверуна, Къуръан гьабичӀоха. Къуръана жаниб буго аят, ТӀадегӀанас абулеб буго, жинца рещтӀинабунилан Къуръан, жив гьаб цӀунулев вугин абун. Гьагъадин жинца абураб рагӀи, гьагъадин букӀин, нилъер кӀиго бихьулев вугели, нилъ нугӀзал ругелъул. Киб бакӀалдаги дуниял тӀад бугебщинаб бусурманчиясда кодоб бугеб Къуръан, гьеб жо цохӀо хӀарп-хӀарп ккун-ккун битӀун буго, данде кколеб буго. ХӀарпачагӀа хӀарпул къайи, цӀайи. Гьеб данде кколеб буго. ГьедигӀан хисичӀо. Гьебги 1500 соналъ. Гьебги буго лъабаз мугӀжизат. Амма гьадин букӀинчӀо халкъ гьаб. Гьаб букӀана тӀоцебе аварагас вахъулаго, тӀоцебе вижараб мехалъ, гьесие цӀа захӀмалъи къварилъи букӀана гьаб ислам дин гьанчи витӀизавизеги, нилъ руго гьанчи гьаб. Жакъа къожани бугеб бицун чай. Къуръан абуго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، «كونوا مع الصادقين» абу. Нуж рукӀайила садикъунал цадахъ. Щал гьел садикъунал? Гьел руго жал ритӀарал чагӀи, битӀухъе рукӀаги бугел, битӀарай бицун чагӀи. Гьелъие аварагасдаги салс абулаан, жиндие авараг кьезегӀанго заманалъ, амин, ин абу. Жинда божарав чийилаха. Жинда божарав чийила. Жиндир пишаги, жиндир рагӀиги, жинца гьабулевги, жинца абулевги, кинабго битӀараб хӀакъав ин абураб, гьеб цӀар кьун вукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин машгьурлъун вукӀана жиндир тухумалдаги, гъобги бакӀалдаги нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагли кьелалдего. Аварагли кьелалдего. Гьанже аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцеб заманалъ захӀмат букӀана жиндир хӀалтӀи билълъанхъизабизе. Цин тӀоцебе гьеб билълъанхъизабулеб заман щвезегӀан, нилъеца цо дагьаб гьесул хӀакъ бицине. Гьадин буго. Нилъеца бицунеб бугони цо чиясул, нилъер пикру дос довгун цадахъ бугонани, досул рухӀани бачӀунин абун буго, гьеб пикру чияс аскӀовин абун, гьеб жо хӀакъаб буго. РабитӀаги гьелда гӀуцӀар буго, муракъабаги гьелда гӀуцӀар буго. Гьанже нилъееги цо баракат букӀине, иншааллагь, нилъерго пикру аварагасдехун саласан буссинабун, гьединан бицунги, гӀенеккунги, бацӀцӀун ракӀ, пикру гьесде буссинабунги. Цо дагьаб заманалъ гьедин гьевгун вукӀине. Дагьаб заманалъ гьевгун вукӀине. Гьаниб тӀоцебе цин дица рехсела цӀакъ къокъ гьабун гьесул тарих. Гьев авараг саласан гьавуна 551 соналъул 24 апрелалъ. Нилъее лъала, гьев авараг саласан гьеб букӀана гьавураб сон, пилалъул сон абула гьелда. Дов нилъеги букӀана сон, гьаб тарихалъул рикӀкӀен байбихьигӀан, нилъер росабалъ букӀуна, дов цо пулан гамуш хвараб сонила, пулан цо савуялъ цӀорасулъ хӀайда бухӀараб сонила, гьин абун букӀуна хер шагьар гьадин, сура цӀалун букӀуна соназда. Ва дин цинги, ва пилалъул сон щай абулеб? Щайгурелъул доб Йеменалдаса вачӀун вукӀана цо ТӀарабатнан цо чи вачун кӀудияб аскаргун. Маккаялда бугеб КагӀба рукъ биххизейин абун къасдалда. Гьазда нахъе чӀвазе кӀолев чи вукӀинчӀого, цӀакъго гӀемераб аскарги букӀун, къуват букӀун, гучаб. Гьеб рагъул пилал рукӀарал гъосул, гьанир чӀин мехалъ цадахъ рачарал. Цинги рекӀо чур щайгурел. Гьанжал цинги кир-киниги кьитӀун ругел гӀарабиязул тухумалда кӀоларин гъосидан чӀезе. Гьедин вачӀунаб цинги ТӀадегӀан Аллагьас гьедин къудрат гьабун, досул доб авалияб пил чӀезабураб цо бакӀалда тӀокӀаб цебе хутӀахъе рукӀичӀеб. Рахъахъаде бекерун цо унев, амма Маккаялъухъ балагьун гайрусин рукӀичӀеб. Гьеб мехалъ Абабил ин абурал хӀанчӀи рукӀарал доб бакӀалда. Гьел хӀанчӀаз кӀиябго хӀатӀицаги гозоялъги ккун лъалъа гамачӀ букӀуна. Гьел ганчӀал речӀчӀарцинги гьадаб Абрагьатил бода. Гьадаб гамачӀ щвар-щвар хварацинги. Бо биххара, лъуталцин нахъе. Гьеб хӀалтӀи ккараб, гьеб соналъха 559 соналъ. Гъо гӀарабазул гьаб тарих бугечӀелъул. Гъо цинги гьаб соналъ лъун букӀарцин пилалъул сонан цӀа. Гьеб соналъ гьавурав вукӀана нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев гьавурав вукӀана Къурайшияб тухумалда, Гьашимил абул къибилалда. МухӀаммад цӀар саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам эмен вукӀана ГӀабдуллагьин абун. ГӀабдуллагь вукӀана ГӀабдулмутӀалибил вас. Эбел йикӀана Аминатин абун.